Moien an häerzlech wëllkomm zréck bei MC Blog TV. Sou, mir ginn erëm an eis Welt. Scho rëm gesot? Scheiss. Nee, dat ass se net. Let's Plays Alu. Ech starte mol den Timer. Sou. Gi dach drop. Jo, ech bastele grad eng Adventure Map fir den Zombie, Zombey. An ech hunn hei en anert mein Texture Pack gewiesselt. Gesäit een. Mee eppes, ech hunn meng Patcher erofgelueden. D'Gras ass och normal, mee dat Waasser do wëll sech net richteg man. Et geet einfach net. Keng Ahnung firwat. Mein Texture Pack gesäit soss awer cool aus. Jo. Ok. An d'Holz wiesselt och net. Dat ass scheiss. Hm. Mir hunn elo scho rëm eng Minutt verplempert. Do kënne mer direkt mathuelen. Eisen hu mer dann uewen. Jo, deen hat mer jo deem leschte Mol dohinner gestallt. Elo wëll ech emol, kéint ech direkt nach ee Steen mathuelen, well ech géing elo mol gären eppes probéieren. Mann, mäi Männche kann net lafen, ech iessen dee gläich. Sou, an do. Ok, verbrennt dat schnell. Ok. Well dann, wann et net schnell géing verbrennen, da wär dat zimlech gutt. Ee Steen. Zwee Steng. Hm. Komm. Vläicht brauch ech déi jo guer net méi. Jop. Ok, elo hu mer 3 Steng. Ech hat eigentlech domadder vir, wou ass Werkbank? Werkbank, déi war direkt niewent dem Uewen. Scheissen Dreck. Ok, ech wollt eigentlech sou eng Druckplatte man an se mol an d'Inventar hei virsetzen, dann dorop aleen. Gesäit dat scho vill méi aus wéi eng richteg Kichen. Dat dote gëtt nämlech Kichen an ech géing da gäre sou hei nach esou eppes rofbauen. Dofir géing ech dann och Clean Stone brauchen. Ok, elo wat hu mer dann alles? Mir wollt jo eigentlech d'Eise verbrennen. Wou ass et elo hin? Do. Wat hunn ech fortgeheit? Keng Ahnung. Awer ech halen mol fir Pilzsuppe ze drénken, bei Optionen ze goen an easy ze stellen. Dat wollt ech grad emol testen. Jo. Sou, lo hu mer nëmmen nach een Honger an da maache mer déi Dénger erëm hei ran. Dann huele mer eis mol e bësse Kohle mat. Jo, dat géing duer goen. Hei e bësse Kohle ran. Sou, elo kënne mer jo mol eppes anescht maachen an där Zäit. Lo kucke mer mol wéi d'Nine Cat rop geet. Ass jo anscheinend de Mound. Nyan Cat wéi de Gronk se wéi de Gronk se ëmmer nennt. Ok. Wow. WTF. Ok, d'Lava gesäit och net schlecht aus. Kann een hei do Skelett. Tja, wat maache mer elo? Hm, ech géing soen, mir maachen all eis Saachen an d'Tru. An de Rescht, dee wësst der wahrscheinlech schonn. Lalalala, nee, dann huelen ech dës Kéier emol eng Kéier léiwer d'Leeder. Tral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 a. Ech hunn d'Skeletten ëmmer gär. Well ech wäert mer den More Crafting Mod rëm roflueden. Stierf Skelett, stierf! Kuck, an da gesäit sou am Waasser aus. Dat ass och schäiss. Kënnt mer jo mol an d'Kommentare schreiwe wéi de Link fir de McPatcher. Kënnt et och net man, da bleift et fir ëmmer sou. Kuck, d'Zombië ginn och net méi schlau. Déi kréien och keng IQ méi derbäi. Ok, mir hunn nach eng Minutt an zwou Sekonnen an eng Minutt lo. Ech kann net drop goen. Ok, da maachen ech méi fréi Stopp an bis nächst Kéier bei MC.